Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan a Julio. Iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sigod nga agtartaraken na kadagiti baboy kandad dumaading wen iti probinsya mi nga Ilocos Sur. Marigrigat ti pamilya ang nagtaudak. Ken nasapaak anaulila iti tawen ko asa nga pulo. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Julio. Dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nagmayatag itahin dagiti taraken tayo, tatang, nanang, may ayo akadakwada. Wen, anak ko. Talaga nga ado ti tarakan tayo. Un anak, katnupay saan tayo ako kadag ito'y naayop. Isuro da ka nga agtaraken. Tapno amom ton ti araramidan. Wan tatang, nagmayat tupay ti agtaraken kadagiti ayop. Isu arumbang anagagat ka. Tapno manayunan pa'y dagiti tarakan tayo. Wen, anak ko. Tano bumaket kan lumakay kamin kan ni tatang mo. Talaga asikanto ti makaam mo kadagiti tarakan tayo. Kastamot ten iti solar amulmulaan tayo kadagiti nagdudumaan natin. Sikat ti sumublat ang mga sikaso kadagito'y atarakan tayo. Tapno di na tayo papanawan ti amo tayo. Wan nanang, talagang agagagatak. Rumbang laang, anak. Talaga ka di adimon ituloy ti agiskwela, anak ko. Kuha nanang. Un nga agpayso anak ko. Tapno manayunan tinasursurong ije pagadalan. Uray makalpas ka la kuma iti high school. Jakmat lang mayulo dagiti sursuro da iti eskwilaan. Iswadyak kayatan ti agiskwela, tatang, nanang. Kontento ako na nakalpas iti elementarya. Sa bagay, no nagagat kalakit di nga agtrabaho, saan ka ngagbisin? Kan amangan, no umasenso pa iti panagbiag mo. Dito'y abiyag. Kinagagat, kinaanos. Diskarte iti panagbiag. Panagtalag iti Diyos. Igam tayo. Kanawan lakit di mo apadam a tao. Nasaya at lata ti pagbanagam. Bindisyonan na ka tinamarswa. Wen, anak. Tano maadaan kanto iti pamilya. Talaga amasapol nga aggagat ka. Tapno maipaay mo dagiti kasapulan ti pamilyam to. Wan nanang, tatang, agagagatak. Tapno jak to agbisin. Pang-asiyo, tadi kay kumamanan mangala kadagiti ay aywanan ming ayop. Ikanda kami. Tapno saan kayo amadaksan? No kayat yo, dagiti bukod mi adingwan ti alaon nyo. Dagiti adda iti asidag ti balay apag nanaedan mi. Basta diyo kurangan dagito ipatpatarakan da kada kami. Sige, isun ti alaon mi. Ngaminton sumaron no. Nanyunan nyo ti itadyo kada kami. Ano kayat yo? Ikanda kayo kadagiti babasit pa'y atarakan mi. Tapadakalan nyo ida. Tapno di kay umay agdaw-dawat kada kami. Di kayat mi. Dagitay maparte ada agusan ti itadyo. Nalawag. Uray ko maano kukuami dagito nga ayop. Taikanda kayo lata tunggal umay kayo dumawat. Anggam saan mat narod. Tatartarakan milaang dagitoy. Awanan ti ado asao. Sige, tamangala kami kadagiti dingwan nyo. Kat di kayo reklamon. Tawan matla ti maaramitan nyo. Aglamangat pa ila ditoy. Umasidag ako makadatatang kananang. Tapno mangag ko ti pagsasaritaan da kadagiti tatawa kasasauda. Ngam, kasla mabutengak met. Tadarmas da. Kan, apay kasla mabutbuteng da nanang kan tatang. Ulay metten dagijay atat tao. Day talag daw dawat ti amuda nga aramidan. Huwag nga ruda. Ikan lang arudan iti tarak nanda. Hindi dakit din kayat. Day talamang laklaka ti amuda. Masadot da siguro ngagtarakan kadagiti ayop. Nalapit akas tambak. Tatang, nanang.
Asino ka di dagiti atat tao? Nakitam gayam dagiti kinasa sa umi. Una nang, kanapay nga darmas da? Ay na, di mong damagan no asino dagijay, Julio. No makitang kiddi ida, kat lumiklik ka. Apay ngamin tatang. Basta, tungpalang tibilin mikan ka. Kas iti sigod, ikanda kami kadagiti tarakin nyo akalding kan baboy, kas kada manok, pato, kan kadagiti mulayo anat natang. Anya, nalabas kayo na. Naibagamot kan kada kayo. Asaan mi ako kwa dagito yung ayaw pa. Matangtangdanan kami laang. Kat numamuan ti amo mi, nga ipadpadawat mi dagiti dadumang ayaw pa. Amang ano ikatanda kami kas katalagda. Kasta? Sige. Tapno, di mamot ko na. Ikanda kayo iti tsansa. Ibagam iti dayta nga amom amasapol nga ibingayan da kami. Taagpay kami a protector iti dayto a farm na. Ngamno di na kaya. Addasan ana saya ta mapasamak. Anya? Itanon mo dayta, iti amom. Di gusak dagiti baboy. Tapno nalinis dalata. Kan linisak na ti pulungan da. Tapno sana naangot. Ha? Adaman ng dagiti umayag daw dawat ka dagiti tarakan may adingwen. Nabayag at simpo at iday mimay. Ita, at dadamanen. Anyamot ng dagiti tatatao. Day talag daw dawat ter aramidan da. Umasidaga kadakwada. Ngamjak agpadlaw. No di kaya kita kadagiti daw-dawatan mi. At dasana na saya at mapasamak. Awan at talaga ti maitid mi ita. Tanailakon dagiti daduma. Ung tanda kamay dagiti amo mi, numakurangan dagiti ipatpatarakan da. Maasi kayo kumamot kada kami. Nukukuha mi kuma, ikanda kayo. Kasta gayam ah. Talaga gayam at diyo kaya ti agitad. Talaga asaan? Tada kami ti madaksan. Pangaasiyo. Kasyanda kami. Ikatanda kami kas katalagda. No agitad kami pa'y kada kayo. Lukas tangarod. Malo! Awanan kayo tibayin! Awanan kayo tibayin! Di na karamutan! Di na tangarod! Sige! Alahan nyo amin nakabalan tayo nga alahan! Nanang! Tatang! Kasanuak paitan, tawan kayon. Awanan ba yung dagiti atat tao? Pinatay da kayo. Katawan mo't basol yung kadakwada. Kasanuak paitan, nanang! Tatang! Sigun iti investigasyon. Repildi dagiti nang patay kadagiti dadakkel mo. Naulpit dagiti atat tao, sir. Nagpakpakasi dagiti dadakkel ko. Ngam di da kinasya nida. Talaga kas jay dagiti atat tao. Ti pagsayaatan da. Ti ad-adda pampanunutan da. Imbaglaangan. Tadi da kainraman na pinatay. Sanak ngamin nga imasidagadagos kadakwada. Nang runay din ang nagkutiputok ti paltog, sir. Tanagbutengak. Natamaan ti baro kong tinam. Kat ni matatang mo. Iti ulo na. Isu ti makagapo anatay da adagos. Awanin, sir. Diyan ka munuan niya ti pagbanagak. Itatawanan dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Tay referda ka iti ahensya ti gobyerno. Ang makatulong kan ka. Tangay awanan dagiti dadakkel mo. Pumanaw ka matan ditoy.
Tadi mo pa'y lakabaulan nga imatunan to'y farm mi. Adan na birukan mi amang sublat iti trabaho da tatang ken nanang mo. Kasyanda ko mamad, ma'am. Uray di tuyak pa'y lang agyan. Mabalin kumamot. Nga mubing kapay. Saan mo akabaulan nga aramidin ti trabaho dagiti nataangan? Saan ka di nga ipanda ka iti MSWD ta minor ti edad kapay laang? Da kayat ti mapaninjay, ma'am. Kayat ko kumalat na ti agyan dito, eh. Awan ka di am-ammom akabagyan nyo amabalin ang mga alakan ka? Awan, ma'am. Tayo di may gamin dito, eh. Katawan mo timbagbaga tatatang ken nanang ko. Nada kabagyan mi dito yung lugar. Ladingitag, ngam. Addan maisukat kan ka nga agyan dito'y pinaaramid mi abalay, apagyanan dagiti agtrabaho dito'y farm. Ituyak man ang palengke. In makagkita iti agpakumboy kada iti pinalengke da. Barang makaduwak ita. At adal tapaggatang ko iti kanak. Ah, dayjay. Kasla marigrigatan iti pinalengke na. Asit ka. Ma'am, kasapulan nyo ka diti agkumboy kada iti pinalengke yo? Sige. Sige man nga rod. Tani, nagdagsan nga agpayso dagito'y awit ko. Itulod na kaging gaije balay ko. Sige ma'am, kat pagyamanak no agtalag kayo kanyak. Kastagayam tinapasamak iti pamilyang baro. Kaasi kamot. Wan ma'am, isungag katang-katangak ita. No sa di no laditan ti pagturturugak, ma'am. Ngam, apay adi mo kinaya ti imbaga ti pulis. Aya si dagda ka iti ahensya ti gobyerno ang makatulong kan ka. Diyak mo, ma'am. Ngam basta jaklatan kaya ti mapan iti bagbagana. Amangan no sinubyanda ka pa'y iti sigod ang nagkikyanan nyo. Ngam siyempre, awan kamot ngaminan anadanon da ichay. Nalabit akas ta, ma'am. Amom, panagkitakan ka. Kat adda na pintas amasakbayam. Nulakit di ituloy mo ti agadal. Lakayak matan, ma'am. Isu akas lamabayin ako na sumrak iti pagadalan. Kanawan aramatak akwarta nga agadal, ma'am. Awan lin na kayan wenno binakatan no edukasyon ti pagsasaritaan. Isu ano kayat mo? Pagadalin ka. Ituloy mo ti agadal tapno addan to narimat amasakbayam. Ha? Isar ka iti alternative learning system wenno ALS. Ha? Saan ka ding agtagtagainap lang, ma'am? Agyaman aklaunay, ma'am. Da kayo tinsabot ti apo ang makatulong kanyak. Da kayo ti sungbat dagiti karkararag ko. Ita tanakalpas kan iti high school, ituloy mo iti kolehyo. Agyaman aklaunay, ma'am. Saan ka di nga imbagakan ka, nga awagan naklatan iti anti? Pasensya kayo, nanti. Maliplipatak. Kat kabayatan ti panagadal mo. Agserbi ka matlaang kas sekretary iti matmatunak a law firm. Taado ti maadal mo ichay. Sige, auntie. Takas lakayat kung ti bagbagayo. Nga abugasa ti alaka kurso. O sige. Gapot a mamati ak ngagbalin kanto analaing nga abogado. Tatulungan ka, baro. Ngam ti pampanunutek. Lakayak ton. No kas pangarigan agradwarak ton iti abugasya. Sana parikot da ita. Ti importante, nagagat ka nga agadal kat makagradwar kantoon. O makita, ita graduating law student ka.
Wenanti, kat sika talaga tinagbalin na sadag ko. Sika ti kauna na nagtalag kanyak, ngagbalinak ang nalaing nga abogado. Katagyaman ako na iti Diyos, tain sabot na ti kaskan ka, anasayat a tao. Sika tinagbalin nga inak, katagyaman akbatlaunay kan ka. Kat ikarik, di kay tubaybayan, Auntie Filipa. Kat pagyamanak mo at tainggad mo tinagadal, Barok. Iso nga ituloy mo, aging ga iti agbalin ka anaan-anay nga abogado. Wananti, tanong mabalin, jak kayatan na maulit tinapasamak kada kami iti pamilyak. Kat awan kumandag iti kakasya at tao, asiwawayang agdakdak iwas iti kagimungan. Dinadaal da tibiyag ti dadduma at tao. Juan Barok, kat kaasimat dagiti nagbalin abit timada. Wananti, kat inton nan anayan nga abogado ak, tulungat dagiti maitadadanes. Ita, Mr. Lonely, madama ti panag-review para iti bar exam. Ket alaak manan da iti agundaway nga agyaman iti nagbalin nga inak, nga iso ti timultulong kanyak. Kan kastamit na pagyamanak ti kaasi, kan panarabay nga impaay tinamarswa. Alakastan, ket agyamanak unay, iting kay panangidrama iti daytoy apakasaritaak. Tuy pagayam mo, Julio. Julio pagayam ko, nagasat ka. Taimbilang nakakaspudpud no akamang ti pamilya ni Filipa. Ket agbalin kan tungarod asadag, ken pagsanggiran dagiti agkasapulan, nang runa dagiti mailupit-lupit a marigrigat, gapu ta isuda ket awanan. Alakastan, ket agyamanak manen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Julio at taga-probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Teresa Calay, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Emil. Manipod probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Dua kami laeng nga agkabsat. Kat manipod ubingak, pinagimimunak ti kabsat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Emil. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay a pinakibiyangam ti ayayam ko. Kita man, nadadalan. Sorry manong. Ti ko namkit di. Umapal kay ti ayayam ko. Nusyak ti bumulod iti ayayam mo. Di na kayat apabuludan. Aglablabos kan. Gaputa mo masikati kay kayat ni tatang. Sana pod no day ta manong. Saan mo mat ngamin nga ayaman? Iso a binulod ko. No si kamot ngamin ti bumulod iti ayam ko. Kat iranamat amadamapay nga ayamak. Nagadupay lang ang rason mo. Tari maanam ti dinadaal mo ngay ayam ko. Pasensya kan manong. Ngamjak amo at tarimaanan. Anya? Apay nga rod a pinakibiyangam. No dadaal mo't lang. Ha? Anay ko manong. Ipulong ka kini tatang. Tatang! Ni manong! Dinanognak! Anya man ang tipagapapaan nyo aya? Ni Max tatang. Dinadaal na ti ayam ko. Day talakit din, tipangdangram itikabsat mo. Apay, napatpatig tayo ayam mo ngam tikabsat mo? Talaga nga isakit yun ni Max. Amok nga iso ti kay kayat yaw. Day taman ng tibagam. Apay aya nga awan aanusam di takabsat mo. Di mo lakat mapasensyaanen. Sikati inauna. Iso as sikati agpasensya.
nanang. Apay akas dyan ni tatang. Saan nakakay kayat? Kitaan nyo. Ni manan Max tiin surot na itinapanan na. Kasano, kat dinanog mo manan. Insurot na, taamangan ka no aga pa kayo manan. Apay nga rod asaan asyak tiin surot na. Ay na anak ko, maawatam ko mamat ti sitwasyon. Si Kati inauna, kat ni Max tinaudi. Natural nga daken kwa na ti atensyon, ta isuka nga rod ti inaudi. Saan aday tatirason nanang? Agpada kami mat nga anak yo. Apay nga akas jay. Alahos to daytan apasugnod mo. Sana bale, mapanak makitsenda inton bigat. Si kamot ti isurot ko. Gumatangak iti kasapulan nyo kin ni ading mo iti pagadalan. Tani, panagsasarat tumanan. Ag high school kan, kat ag nakam kakuman, gaputa saan kan nga ubing abasit. Emil, agkuyog kayo kiniading mo asumrak iti pagadalan ha. Urayan biit. Nagsuksukat. Ang yamot tan tatang. Apay ang masapol nga urayak. Kat kabisado na matipagnaan. Muna akon, tamangan numaladawak pay. Nasapa pay. Oy, saan ka man nakasta? Apay, di mo kaya't akaduam ti kabsat mo amagmag na? Nagbayag mat ngamin nga gunggunay. Kat anya nga rod ngay, si kamot ti mo na ijeban nyo. Ti kunayo kidde. Awan husto amar aramidak. Ngamno ni Max, husto amin ngar aramidan na. Apay ka di ay akasta ka? Kaya't mo takabilan kan? Ha? Saan tatang? Oy, nukunak nga urayam ti kabsat mo. Urayam! Apay ang nakabaybayag kang agsukat, ha? Ha? Apay ka di manan manong. Amom ka di nga inururay ka. Taisuti ko na ni tatang. Apay ka di akas lakagura nakakanayon manong. Gaputa si kalang ti kayat ni tatang. Kasano, kat kanayon nakmat ngamin nga apaan. Isumat ti pakaungong tam kini tatang. Sanak ngamin nga apaan tapno kay kayat nakamat ni tatang. Isungayad addam. Taamom akay kayat na ka ni tatang. Saan kamit nga apaan manong? Si kamat ti mga apa kanyak. Saan ka nasumanao? Kanakarkaro masurunakan ka. Ala, umunakan. Diyak kayat ti makikadwakan ka. Mapantakit din manong. Ang mga numaladaw ka no agpaudi ka. Umunakan ko na ako. Apay nga idurunak ngay. Nudi ka pala umuna. Makaraman kan kanyak. Sige nga rod manong. Umunakon. Oh, adayta. Sagay sa kayo iti bisikleta. Tapno saan manan nga iso ti pagapaan nyo. Yehey! Addan usarak asumrak iti pagadalan, tatang. Agyaman tatang. Addan usaran mi no mapan kami iti pagadalan. Saan kami na magmagna? Nga magananad kayo, Saan kayo nga agpating nga iti kalsada? Agpaigit kayo laang. Wan tatang. Emil, tangay si Kati inauna. Kita makanayon ni ading mo. Saan mo abaybayan? Laklakayan mo tan, tatang. Apay kumangay, abantayak pay laang. Ni Max Latan, tinapatag kada kayo. Ada trabahok iti adayo, iti manungal daw. Iso abantayam ti kabsat mo. Da kayo ti agsin nakit iti pagadalan nyo. Adalang sana nasayat ang mapasamak kabayatan ti kawan ko. Agsungbat ka. Apay asika lang ti simangpat. Ayan ti kabsat mo. Anyat orasan. Laklakayanan ni Max, nanang. Amo na mo tan ti aramidan na. Sana nanas ka na bantayak. Apay, di mo lang nakitan di tadalan mo. Apay ngay nga awan pay. Tiyak amo Ay unay kamot tinanak ko. Kasla awan pa nang isakit mo iti kabsat mo. Sa anak ayaya, nanang. Agpada kami mo't nga anak yo. Ala, siyak nga rodan ti agpaabagatan. Inak sa pulan ti kabsat mo. Diyos ko, nasagid ka na tilugan ti bisikleta ni Max. Katintaray tayo di ospital. Apay, asaan nga baga kanyak ni Emil? Kat nakita na kanuman. Pardasak ti magna, agawit at pahitawan na pulos kwarta nga igam ko. Apay, adi mo imbaga adagos kanyak.
Anasagid gayam tilugan ti bisikleta ni ading mo. Kat intaray da ija ospital. Awan ti amok iti dayta, nanang. Saan kan nga aglibakpay? Taado tinakakita nga amom tinapasamak. Ngam pinanawam kit din. Awan matlahang maramidak, uri agsubliak. Tinakasagid kan kuha na ti pabasulan nyo. Sana siya. Diyak amuno apayakas ta ti ugalim. Uray gayam matay ti kabsat mo. Awan anyaman nakan ka. Talagang awan panagnaknakan mo niya. Di ka kaya't abautan. Ng pilitan naknak! Anay ko! Anay ko, tatang! Kaya't mo ka din amatay ti kabsat mo! Saan ko matabasol tinapasama kan kuha na, tatang? Tinakasagid kan kuha na ati aking basol? Wala! Tabi na ibayam! Nagdamag pa'y ti inamkan ka. Ngam kunam ka no, asaan mo nga ang mo tinapasamak? Asino ayatin malalaam, takas ta ti ugalim? Jakpagan ano ti anak, akaskan ka! Sandak kaya mapagan ano anak? Kunak tupay. Sandak akay kayat. Patuluyak langan ti planok. Nakaturog daminan. Agimpake akon. Agtalawak langan. Usarak ti bisikletak. Patsyuk ang makaadayuak. Uray bisikleta lang ti usarak. Nana, kumbuya kun ti awit yo. Amok amarigrigatan kayon ang mga awit. Oh, alaman nga rood, Barok. Oh, dahil maglakit din tayo masinag ka. Talaga ang marigata na, kanagiti karga. Sa dino ka diti pangituludak, Nana. Sumurot kalatan kanyak. Agtaksi ako ron, taano nagiti karga. Sige nga ron, Nana. Umuna kayo, tas umurutak. Oh, sige. Sa dino ka diti pagnanaedam. Maturugak iti kariton, Nana. Nagtalawag namin. Nauyong ni tatang kanyak. So api manawak. Kasta ka di. Oh, kaasi ka ba't nga ron? Oh, amangan, no kayat mo ti agtrabaho kanyak. Aggarden ka. Agmula kayo iti sabo. Adda talo akakadwak. Ken saan mo muta na problema ti pagyanak. Taad da baraks yun. Dakdakkel ti sapul mo no agtrabaho ka kanyak. Ngam ti agkumkumboy ka lahat. Kaya't ko, Nana. Nagsaya atan ngay. O alang erod, sumurot kan kanyak nga agawin. Kasano? Awan matunay paggastusak. Libre ti kanak, kan pagyanak. Nadagsan lang ti trabaho. Ngam kabalak mat. Ay, awan manandag iti talo akakadwak ita. Nagawid da. Tadda ngamin pamilyada ang awidan da. Ay, mailiwak matan kaninanang. Ngam nasakit latta tinakam ko. Gaputa mariknak animax laang ti paborito dang anak. Apo? Asino ti tao dita? Imbaon nak ni Madam amangyag iti abastuyo. Ada umay mangyag iti abasto. Mabit lang. Kapin ano nga tani na doon na daytoy. Nagpintas matan. Ala amon dagiti abastuyo. Kit kita anak maglatan. Pasensya kan nagpintas ka ngamin. Anyay tayong tinagan mo. Kapin anong ni Nana doon Siyak ti kabarbaro ababaunan na. Siyak ni Jing. Siyak mo't ni Emil. Alaam nga roden lagi ti abastuyo. Tagsubli akmatan. Agyaman Inton maminsan. Uray saan mo nga itulod dito'y dagiti abastumi. Ay aban naklatan. Ta siya kung ti umay mangawit. Imayak, takayat ka akasarita.
Anya ti bagayo, nana. Masikog ni Jing, kat imbaga na asika ti amana. Agpaiso ka di. Nana. Kat pasensya kayo na. Nun aramid ko tikas di iti katulong yo. Ulilan ni Jing, kat tangay putot mo ti sikog na. Takdaram nga rod. Palubusan kayo nga agdan na, taadaan kayo matan iti husto nga edad. Ngam agtrabaho kayo latta kanyak. Libre ti pagyanan nyo. Kat inton aganak ni Jing, agkasar kayo. Adan tumatan siguro urnong yo. Uray tumulong akto iti gastos. Agyaman na kada kayo, nana. Talaga na singpat kayo kada kami. Basta agsingsingpat, kan aggaggagat kayo man. Itata nakapagpasngay ka na. Kaya't kung agkalaysatan. Uray simple lang. Sayang namin ti magastos no nagarbo. Nang runa, katadan anak ta. Kan ulila kamaten. Kat sikalat ta, Okay lang kanyak. Ti importante. Saan na kami abaybayan iti anak ta? Agyaman ak numawatan nak Jing. Amom, nakaragragsakak. Anad da anak matan iti bukod a pamilya. Kasta akmat. Naragsakak mat, Emil. Kaano lang dahi ti kalay sayo ka ni Jing? Ang masikog man itan. Huwag nga rod nana. Ngam husto lang matitalo taon abaat danto iti ipas ngay ni Jing amay kaduang anak mi. Kat, awan ka dit plano yung agpakita iti pamilya. Awan nana. Sa anak mo't lang nga napatag kadakwada. Adakan ka na ita. Agam, amangan numaamwanda nga dan apudakan ka, kat maragsakan da. Apay ka dyan, pakibibiyangam tayo ayam ko Kita aman tinapasamak, nadadalan Anay ko, manong! Jack mating gagara at dadaalan ti ay ayam mo. Anya, saan? Anay ko, manong! Tatang! Nanang! Ni manong! Jun! Apay akab kabilang tikabsat mo, ha? Dinadaan na namin tayo ayam ko, tatang! Ala, gusto daytan. Gumatangak to iti kasukat na. Kat di mon ululitan asaktan ti kabsat mo. Maawatam! Maawatak itan ti amin, Jing. Anya di kayat mo asawan? Ni tatang. Kinagurak. Gaputa pa nagrik na ka. Kay kayat na idi ti kabsat ko ngam iti siyak. Ngam maawatak itan tirik nana. Kat, anya nga ro ti planong ita. Kaya't ko ang makita ni tatang. Katagkid dawag iti pamakawan na. Nasaya at mat, tanaka amiris ka, lakay. Swerte kakit di, Taadapay nagannakan ka. Agbati kayo pay lang dito balay. Agawidag. Kat itnak agkid daw iti pamakawan ni tatang. Siga ka di daytan, anak ko. Uwan tatang. Kat pakawanan na ko ma. Ay na, nabayagan na napakawan ka. Kumusta ka, Itan? Kailiw da ka una yan kininanang mo. Tatang. Adan asawa. Kanduang anak ko. Tatang. Nakamiris ako na. Maawatan kayo, Itan. Tatang. Kat, sa dino nga ro ti ayan ti asawam kandak iti anak mo. Apay asan mo ida nga insurot. Di kay madanagan, tatang. Iti pa nagsublik to dito Kaduak ton ti pamilyak.
Inyam ambok nga rod ni Jing nga asawa, kan dagiti dua nga anak mi kadatatang ken nanang Mr. Lonely, ket napalalo ti ragsakda. Ita, awanen ti dawatak iti Diyos. Limag-an ti riknak, ididimawatak iti pamakawan kadagiti naganak ko. To'y pagayam mo, Emil. Agyamanak pagayam Emil, iti da iti apakasaritaam, ket ti makunak, awan ti naganak, amang isuro iti pagdaksan ti anak da. Kat ita taaddan anak mo, ditan ama panagnekam, asaan anag mali, dagiti dadakkel mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Emil, at taga probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag, Mr. Lonely. Ay na! I'm so excited, friend. Apay anak ko nanday ta, friend. Una, gaputa manulangin nga daw. Kat mapantamat kan ijay syudad. Ijay tantong agadal. Siyak, Jack amo no ma-excite ako no saan. Ngamin, italaang amaya dayo ak kadananang kantatang. Di ka madanagan. Mairwam tanto matlaeng. Sa bagay matkit di Kat, naisaganam ka di amin nga awitam ijay pagyananta? Oh, sure! Siyak pa'y matikunam. Hindi pa ilan napalabas alawas. Naisaganak amin ang dagiti usar ko. Ti pa nagpasyudad talangan, ti ururayek. Nasayaat nga rod no kasta, friend. Karen, anak ko, agan-anad ka kumaijay syudad, ha? Wananang, di kay madanagan. Damong pa'y latimapan ijay syudad. Iso anas kan ti dublay apanaganad, anak ko. Wananang, Liklikam ko mati makibarkada. Nang runa kadagiti saan anasaya at ti aramid da. wananang, awan ti pakadanagan nyo. Ni Francis agayam ko manipod ubing. Isulat ti gayam ko aging gaijay syudad. Hoy, friend. Amom ka di? Kanayon ka amadlaw ni Benji ang nakakita kan ka. Ha? Kanayon na kaming mingan. Anya? Panagkunak? Ag gusto kan kanay di a Benji. Ay na, nukas kan kwa na ti makatuluyam. Uy, sana all. Shh! Sumardan ka man si ka, Francis. Huh? Amang ano adda makangagkan ka. Nakababain. Anya ka maten. Francisca tinagan ko anya. Ala, Francisca no Francisca. Basta sumardan kan. Wala, mangantan, friend. Ay, mangantan na talaga. Tani, mabisbisingin ako, sika. Itay pang akit kiraos ti tiyan ko. Kat, di kamot ngamin mangmangan iti bigat. Talaga mabisin ka, Naimbag nga orasyo ado, ha? Awanan ti bakante alamisan. Mabalin ka di ti makisango kada kayo? Ha?
Wan, ayos lang. Ay na, ang pogi mo naman. Ay, jak samot kan mangan. Ngamin, nakita ka laeng. Ay na, napsuga koan. Anya? Si kakit di mat. Ala, mangan tayo nga roden. Ay na, maragsakan ako na para ken ka, friend. Apay anak ko ng tikas na. Gaputan na gwapo ni Benji asutur mo. Sutor nga ibagbagam. Saan mat nga agar-aram kanyak day tao? Ay na, friend. Agaram to day jay ken ka. Anya kumangay tiga punang alaan na ti cellphone number mo. No awan pa naggusto na ken ka. Si ka talaga. Tila ibagbagam. Alakit din. Mapantan ijay classroom. Manulaangan a minuto. Mangrugin ti klase tayo. Uy, sus! Amo ko nun niya ti kayat asaunda ta pa nagis-isem mo, friend. Ha? Uy, itay kapay lang nga palpaliiwan anya. Nakaisam kalata amang kita iti cellphone mo. Anya? Uy, amok Katetex mo ni Benji anya. Si kakit dimot. Basta umisamak. Wano makita man nakaragrag sakak. Ni Benji ti kanayon mo nga ibaga ang makagapo. Katwan mat. Ay na, aklunam ngaminan, friend. Naggasat ka. Ngamin, iti kinado ti babae. Sika tinagustuhan ni Benji. Anya? Hoy, ang mga nalipatam. Imay ta dito'y syudad tapno agadal. Saan ang maki-boyfriend, anya? Wan, pudno nga agar-aram kanyak ni Benji. Nga mabuto nga kadananang kantatang no maamwanda. Maki-boyfriend akto, no nakaturpo sa kon. Saan pa'y nga ita? Napudno ti panagayat ko ken ka, Karen. Benji? Ikarig, saan ka ngagbabawi? No bilang taklonem ti panagayat ko ken ka. Ngam Benji. Jack mailibak. Nga adamot panagayat ko kan ka. Ngam mabuto nga ngamin ka nagitidadakkel ko. Awan ti rumba nga pagbut ngam, Karen. Ngamin, saan namat akayat asawen? Ano aklonen nak, katagdan natan? Aklonen nak, agpinatagta. Ken ituloy ta ti agadal. Duata nga agarapaap para iti masakbayan ta. Ay ayaten ka unay-unay, Karen. Kat sapay la kuma, takasta ka mat kanyak. Anya? Inaklon mo ni Benji, friend? One friend. Mariknak mo't anapod no ti panagayat na kanyak. Isong kay naklon kon. Kan may sa, nabayagan nga agdatdaton kanyak ni Benji. Ay na, sana all at talaga. Ay na, sapay la kuma. Tada kayo lata aginggat kanibusan ang tinubong. Iti kasta, happy all the time. Anya? Hoy, sumardang ka man si kabakla. Awan at talaga tinasaya at arumwar di tangiwat mo, anya. Apay, dagas ka diti imbagak, ada kayo kuma aginggat inggana. No di mo kayat, di saan laeng? Anya? Umay kakit din ija kusina. Nakaluto ako, iti pamigatan ta. Mamigatan Benji, sa dayo ti papananta. Nabartak taon na yan. Itulod na kuman iti boarding house me. Sigurado nga
Orayan na ko ni Francis agayam ko. Adala papananta. Di ka madanagan. Syakti makamukan ka. Aha. Sa dino? Basta sumurot ka lang kanya. Saan ka baybayan? Kaya't konti maturog. Kaya't konti aginana ha. Panghasim. Itulod na kuman. Adahan naman tirabi eh. Di ka madanagan ko, Nakmet. Makaina na ka iti husto iti papananta. Ay, jak amon wanya ti ibagakan ka, friend. Friend. Jak amon niya ti aramidak ita. Mariribukan hak. Kasanun, numaamuan da nanang kantatang daytoy nga inaramid ko. Katanyangay. Saan na may subli tinalpas ang napasamak? Ay, nuapay ngamin anapan ka na ginuma. Nagdala ka kini Benji. Gaputamok adinak baybayan. Ngamjak namnamaon agundawayan na tipan nakabartag ko. Anya? Oy, awagan man day di alalaki. Siya ti makisarita kan kuana. Dayta ti parikot ko, friend. Ngamin, jak mo tan makontak ti cellphone na. Anya? Anya ka di day nga inaramid mo, anak ko. Impagarup mi lakit di no igagayad mo ti panagadal mo. Agam saan mo't gayam? Tatang, nanang, pakawanan dak mo ma. Ay na anak ko, pinanunot mo kumadag itirigat mi iti amam ngagtrab-trabaho. Tapno laang adapos-busam iti panagadal mo. Apay akas ta tinaramid mo. Nanang. Hanggang panyangay nga rod. Awanan ti maaramidan tayo. At daditan. Pakawanan nak nanang. Sumardong nakpailaang iti panagadal ko. Kat, ti ama ti sikog mo. Di kay madanagahan, tatang. Nakasaritak ni Benji. Nagahawid lang ijay lugar da. Umay tumutlaang, tatang. Nasaya at nga rod no kasta, anak ko. Hello, Benji. Hello? Sino dito eh? Ha? Di na ka di maibusesan? Siyak ba ito eh? Ni Karen. Kasta? Sige. Umawag ak tulangan nito maminsan ha. Magumiko makita. At ang amin napatag nga raramidan. Bye. Anya? Mabiit lang. Benji! Mabiit lang! Karen, anak ko. Nangag ko ti saritaan nyo itay iti kaayan ayat mo iti cellphone. Nanang. Anak, di mo pilitan no di nakayat nga itakder ti dayaw mo. Amok amarigrigatan kan, gapo iti panang pilpilit mo kan kuana. Husto kayo, nanang. Ngam-ay-ayatak ni Benji. Kat amok, akas jaymot kanyak. Nagbidot ka, anak ko. Ngamin, no napudnukan ka ti may sa lalaki. Idinaamon na amasikog ka. Ad-ad ako mga ipakita na kan iparik na ti panagayat na kan ka. Ngamsaan, takala at latan anak po ka. Agasam, tadi nakapay kayat akasarita. Nanang. Iso apang aasim, anak ko. Di mon pilitan no di na kaya. Tiawanan ba'y na lalaki? Kalpasan ti amin. Basta nagpukawlatan nakaslasok. Friend. Hoy, pagarap ko matlaki din no napudnukan ka di alalaki.
Ngam saan mat gayam? Buhay! Ay na! Uwan nga rod, friend. Nagtalaga kan ko na. Gaputa manumatan abulan nga agayan ayat kami. Ngam nagbidutak mat gayam. Hay! Ket! Anya nga iti planom ita, friend. Nasken atakderan na kayo, iti agbalin nga anak yo. Uwan, friend. Aramidang ti amin. Kan adamat karbangak kan ko na, no bilang laang. Anya, friend. Nakasagana ka din? Uwan, friend. Mapantangarudan Anong? Mabitlaeng. Amom ka diti hustong address ni Benji? Uwan, friend. Masigurado ka husto da ito intad ti may sa amakam mo kan ko na. Nasayahat nga rin no kasta. Ala, mapantangaruden. Nak! Tao po? Tao po? Awan sama tao, friend. Amangan kidimat no sa bali tinagturungan ta. Saan ka agbidot, friend? Dito'y nga agnanaad na Benji. Ha? Magandang umaga sa inyo. Sino po sila? Oh! Tagalog pala ka? Shh! Friend! Ay, pasensya kayon. Kunak ngamin no Tagalog kayo. Anya ti masapol yo? Kwa. Saludsudan mila ko ma. No dito'y kadi nga agnanaad ni Benji. Wen. Dito'y. Anya ti masapol yo iti asawa? Anya? Asawam? Kunam? Wen. Saan kami pa'y matkit di nagkalaysa? Ngam, adan anak mi. Anya? Ala, umunag kayo. Taidya ti pagsasaritaan tayo no anyaman ti masapul yu kan kuana. Pasensya kan ading. No adaman nagbidot. Ni Benji. Saan na siya? Kan maysa. Awan ti amok na ipapan kada kayo. Anya? Kinapudno na. Sakbay ang nag-enroll ni Benji ije pagadalan. 5 abulan ti anak mi idi. Iso anjak amo tinapaspasamak iti nagbaetan nyo. Ngamin, nalaing ni Benji nga agilimad. Dayta ti pudno. Anya? No kayat yo. Urayin nyo asumangpat ni Benji. Agsarita kayo. Ngam, okay lang kadikan ka, sis? Okay lang ang kanyak. Ni Benji ti ama ti anak ko. Ngam jak kanunungan ti inaramid na. Ngamin, amok tirik na ti may nga ina. Nga awan ti ama at tumakdar para iti anak na. Agyaman kami no kasta. No kasapulan atong pang. Awan problema kanyak, Karen. No day tatiwagas. Tapno maipariknam kan ko anat ti saeng nga impaay na kan ka. Karen, apay nga da kayo dito eh. Salod-sod ang pailaong? Naapay nga anda kami dito eh? Awanan ka itibain! Karen, Ulbod ka? Apay nga inlimad mo kanyak? Ti kinapudno nga adamod gayam kadandanan. Kan adamod gayam an anak yo! Saan lang asyak ti linukom? Nadekat ng runa ti ina ti putot mo! Karen, Awan konsensyam alalaki? pakawanan na Karen. Di kag danag. Suportarak tagbalin nga anak ta. Sanan? Narigat man para kanyak at tumakdar kas amakan ina. Ngamtakdarak. No adaman ti isuportam iti agbalin nga anak ko. Isuportam laangan iti anak yo kini Jonah.